Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni, May thla ni 27 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Paletwa ah AA le ralhrang an kap awk thu. Chin ramkulh Paletwa peng sungah ralhrang le AA pawl cu May thla ni 26 zing nazi 10 hrawngah an kap aw tiah tualsungmi in an sim thu BBC in a tarlang. Kah awknak hi hmun hnih ah a um tiin kan thei. Abaungta khua le Khawe khua lamah a si. Paletwa khuasung ihsin Khalaya 287 battalion cu ralhrang pawl bawm dingin mawtaw in an feh. Ralthuam tum an kap rero ih khuasungmi hrangah thlaphan um zet a si, tiah Paletwa khuasung ih tualsungmi pakhat in a sim thu DVB ih tarlangmi ihsin theih a si. Abaungta khua le Khawe khua hi Paletwa khuasung ihsin peng 30 a hla ih inn 40 hrawng umnak a si. Hi kiangkap ah AA le ralhrang pawl in bu an khuar tiah theih a si. 2022 May thla ni 15 khalah Paletwa peng Tanṭhaung khua kiangah ralhrang ei in phur helicopter cu AA pawl in meithal in an kap tiah tualsungmi pawl in an sim thu theih a si. Kalaymyo Tahan veng inn pakhat ah bom a tlak thu. Kalaymyo Tahan veng Nemi 13 ah May thla ni 25 zan nazi 8 le minit 25 hrawngah bom a tla ih inn pakhat a siat tiah theih a si. Coka ah bom a tla ih thi le hriamtuar an um lo. Nazi 8 hrawngah bom puak awn kan thei nain khuitawk ah a tla ti kan thei lo. Meithal puak rero kan thei tiah tualsungmi pakhat in a sim. Tahan veng sungah May thla ni 10 zan nazi 10 le minit 45 hrawngah inn pakhat ah bom a tla ih nauhak le a nu in besia tuk loin hriam an tuar. April thla ni 12 khalah Methodist Mission Veng biakinn ihsin hla lo ah bom a tla. January thla ni 11 zan nazi 9 hrawng khalah Tahan Lalchungkua veng inn pakhat ah bom a tla zo tiah theih a si. Gangaw peng saklam ah ralhrang pawl in raldonak vanzam in bom an thlak. Tualsungmi 1000 hnak ih tam ral an tlan thu thannak kan nei ding. Magway ramṭhen Gangaw peng saklam khua ah May thla ni 26 zingah helicopter pali telin raldonak vanzam thawn bom an thlak tiah tualsungmi pawl in an sim thu DVB in a tarlang a si. Raldonak vanzam in bom an thlak hnuah ralhrang pawl in operation an nei cih ih Sabe khua, Panang khua, Yinma khua, Simpung khua pawl ihsin tualsungmi 1000 hnak ih tam beunak hawl in an tlan tiah theih a si. Kan umnak khualam cu helicopter in an kap. Ralhrang khal an run ret. Tu ahcun hramlak ah kan tlan ih nisa thawn a harsa zet tiah tualsungmi pakhat in a sim. Rinlopi in mi 1000 hnak ih tam an tlan ih ei ding le thuamhnaw keng lo an tampi tiah theih a si. Ralhrang in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah raltlan lakah hriamtuar an um ti kan thei nain hmunkhat ah kan um lo ruangah mi ziangzat in hriam an tuar ti kan thei lo tiah a sim. Gangaw PDF ih theihternak ṭuanvo neitu cun simlam nazi 3 tiang vanzam in bom an thlak ruangah felfai tein thu kan dong hrih lo tiah DVB hnenah a sim. Tamu peng ah mipi kilhimtu pawl in a thupthli ih zuarmi le laisin nei lo mawtaw an kai thlang ding thu. Tamu peng ah dan lo ih thilri zuar le laisin nei lo mawtaw pawl cu mipi kilhimtu pawl in an kai thlang ding thu PDF Tamu Battalion pathumnak in May thla ni 26 ah an tarlang a si. Tamu peng ah dan lo ih thilri zuar le lei, phauhka, mawtawte, thilri phurnak mawtaw tum, khualtlawng phurnak mawtaw, laisin nei lo mawtaw hmangin a thupte hnaṭuantu an um tiah an tarlang tel. Ramri a si ruangah mi hrekkhat in a thup thiar in hnaṭuannak an tuah. A zaten cun kan control thei lo ding nain a cang thei tawkin kan cek ding ih kan kham ding tiah PDF Tamu Battalion pathumnak ih ṭuanvo neitu in a sim. Dan lo ih pursum leilawnnak le thilri, laisin nei lo mawtaw, a thupten suilam hnaṭuan, rit theih si, a thup thiar ih zan thingphur le bulpak hlawknak hnaṭuannak pawl tuah lo dingin ralrinnak an pe a si. Mipi kilhimtu pawl cun January thla ni 16, February thla ni 20 le April thla ni 22 ih a thup thiar in hnaṭuannak thawn pehpar in theihternak le ralrin peknak an tuahmi a thluntu an mal thu khal an tarlang a si. Kani le Yinmabin peng ah inn 150 hnak ih tam an urkang thu. Sagaing ramṭhen Kani le Yinmabin peng ih khuali ah May thla ni 25 le ni 26 ni hnih sungah ralhrang in inn 150 hnak ih tam an urkang tiah RFA in an tarlang a si. May thla ni 25 ah Kani peng Aṭhekking khua ah inn 130 hrawng a um ih an khuasen deuhthaw in an urkang. Yinmabin peng ah Myayik khua le Ṭhanṭawci khua ah inn 25, May thla ni 26 ah Yinmabin peng thawn a peh awmi Salinci peng Warang khua ih lamzin sir dawr pasarih khal an urkang tiah tualsungmi pakhat in a sim. May thla ni 26 zingah Warang khua ihsin suak ralhrang 100 hrawng cu Ṭepingkang khuakiang an thlen ah mipi kilhimtu pawl in bom an rak puah. Cutawk ih ralhrang pawl in ralthuam tum le meithal in an kap tiah a sim. RFA in cazin an lak khawmmi ah Sagaing ramṭhen sungah April thla ni 1 ihsin May thla ni 24 tiang thla hnih sungah peng 19 ah inn 6281 an urkang zo tiah a tarlang a si. A netabik ah Monywa le Mandalay lamzin ah mipi kilhimtu pawl in ralhrang bom an rak puah ih mi 29 an thih thu thannak kan nei ding. Monywa le Mandalay lamzin ih Changu peng Nayikang khua le Yipusa khuakar lakah raldonak ṭeng pahnih le ralhrang mi 50 hrawng ke ih feh cu May thla ni 26 zing nazi 9 hrawngah bom an rak puah. Ralhrang mi 29 an thi ih hriamtuar mi 12 an um, tiah MSPDF in an tarlang a si. Lamzin sirah bom kammi an hawl phah. Control bom kan kam ih pariat kan ti puak. Ralhrang pawl Nayikan khua lamah dung an sip sal ih lamzin tluan meithal an kap. Ralhrang thi le hriamtuar pawl cu Nayikan khua ih sizung ah an phur, tiah MSPDF sungtel pakhat in Mizzima hnenah a sim. Ralhrang bom rak puahtu pawl hi Sagaing pengpi Battalion palinak MSPDF le Changu People's Defence Force, CHUPDF ṭangtlang pawl an si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khal in kan lo sawm. Kan lungawi.